fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Une mê grande passion e je la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî informazions sui personaçs di chistis storiis. E vuê o soi tal Tiliment a cirî indizis da la presince da lis aganis e o ai cjatât un toc di bleon blanc, che al pò jessi stât lassât di lôr. Ma vuatris saveiso cui che a son lis aganis? Beh, jo o ai un amì che al sa dut, ma propite dut. E al è Zuan il savi d'Arcjan. Provìn a domandâ a lui. Dai, clamìnlu. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês ca, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai das aganis e jo mi visi dut, ma propit dut, dome che mi covente il libri dal savê. Alore, aganis. E vegnin fûr di gnot là, tal Tiliment, dutis vistudis di blanc, si metin a balâ e i bleons a resentâ. Si conte che chel che al rive a puartâ vie un dai lôr bleons al devente siôr. Lis aganis si fasin viodi come da lis bielis zovinis, che a cjantin e a balin cussì tant che se un lis viôt al piert subit la tramontane, nol torne plui a cjase e no si sa plui ce fin che al à fat. E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo. Zuan al sa propite dut. E a mi mi plasarès savê là che al vîf cun ducj chei libris. Magari ju à scrits ducj lui. Beh, fruts, cumò che o savìn alc di plui su lis aganis, varès voie propite di scoltâ une musiche di Nicole su di lôr. Provìn a clamâ insiemi, dai. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Ma vuatris vêso mai viodudis lis aganis? Jo no. Ma mi àn dit che par viodilis si à di lâ di gnot dongje dal Tiliment. Vistudis di blanc, lis aganis di gnot a balâ e i bleons a resentâ. Cui che al rive a puartâju vie, al devente lui siôr, cence fâ fadie. Vistudis di blanc, lis aganis di gnot a balâ e i bleons a resentâ. Cui che al rive a puartâju vie, al devente lui siôr, cence fâ fadie. Maman, fruts. Nicole, brave, propite brave. Però, fruts, jo o ai di lâ indevant, o ai di cirî lis aganis. E cuindi, par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi!